UMawande Mseleku, intombi katata Musa Mseleku, no-wife number 3 wakhe uMangwabe, active ke ngoku on social media, and ke abantu busy under i-comment section ye-content yakhe. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Siyazi ke Mawande bekhe watrenda ngenxa yoba ke umama khe wamngxolisa xa ebekhala kuThando Nesithembu season 8 ngento ezidibene noba wethu ebesina, and then ke cabeno ebenentloni ke then mama womngxolisa echaza uba uzambhonya ibhadi. So ke uMawande uye wafaka i-TikTok challenge wayicaptiona namhlanje abangibhonyanga at Uncle Waffles, so like making light of laa nto yoba ke umama ke wayethe uzambhonya ibhadi watsho edansa. Abantu ke bakhomenta bathi hayi bo, ngokuya ubunentloni phaa ungafuni usina, ngoku ubhizi uyasina, bekwenzeka ntoni, bufuna ubhonywa nyhani. Abanye ke babe bemgxeka besithi ugogo Flow okanye utatakhe ngekhe bayithande le video ngoba ubhizi uyathweka kooTikTok. Waphendula ke uMawande wathi hayi bebetnani, it's just a challenge enyanisile ke phofu umntana. Kwaphindwa kwabakhona ke oothanda indaba abafana nam bebhizi bebuza umntwana uba ingaba umamakho umkile nyhani na, kwenzeka ntoni. Urespondile ke nakleyo uMawande ngale picture ebhale ezi zinto: has number 1 given birth yet? Are your parents divorced? Which parent you're choosing? Do you like number 5? Has your mom left your dad? Do you even love your dad? Waphendula ke uMawande wathi bethunani, it's hard to answer. Bathetha kabanye abantu bethunani bathi hayi yekani umntana ngumntana bethunani anolindela uba aphendule ezo zinto apha kuTikTok. AngoMawande yedwa ke abantu abamfumeneyo ngezi questions uyoze ubabone nakwiivideos kaOwami intombi kaMacele bebuza ezi zinto. Hayi siyayibaxa kodwa bethunani, ewe si-curious, siyazithanda iindaba, kodwa ba silindele uba abantwana baphendule ngoku iindaba zabantu abadala, kodwa iphinde ibe kwasithi ababahlebayo uba yhu une-attitude lo mntana, yhu lo mntana uphendula ntoni, kodwa nathi siyajika siyababuza iindaba zabantu abadala. So uMawande ke utshilo wathi hayi izawuthanda uba nzima le uyiphendula. And then siye sabona ke nale challenge noba ejayiva ke phaa uba ujayiva kule ndlu siyibonayo yenziwa le content. Niyakhumbula ukhona ividiyo ndandiyenzile ekunye nobrother wakhe uSimphiwe ndisithi inoba ke sele bengenile kwindlu entsha because into ekuThando Nesithembu kaloku indala. Jonga phaa kuthiwa izindlu za-approva ngo-2023 and then ke siyazi uba babeyishute ishow last year, so obviously ke inoba sebehlala kwindlu ezi ke zithengiweyo. Siyafuna nozibona uba zinjani ke ngoba kaloku uMangwabe ebethe yena hayi akekho happy ngayo, but ke kube esenzela abantwana akukho nto because ebene-2 days uba makakhethe inoba ke indlu le ayifunayo, so ngikhabe naxesha lininzi ukhethe inoba ke le ndlu yena iva yena. But sayibona ke sibone uba hayi uMangwabe noko uyayibaxeka kwenzeka ntoni, but ke xa siyijongile apha indlu ikhangeleka i-decent wethu, but ke sawubona hopefully ku-season 9 kaThando Nesithembu. Mamgobhozi ebulela kakhulu ke ngokuthi nibukele le video. Khanikhe nitsho neba nicinga ntoni na. Utata Musa Mseleku ingaba inoba uzawukhwaza kogogo Flow uba makathathe indawo, uMawande uyathweka kooTikTok. Bye.